Assalamualaikum. Saya kirimkan HP ini kepada satu, Sutan Lenggang. Nan kedua, Pakih Muda. Yang ketiga, Ajo Buset. Babayo gegek paja ko. Kok telepon masuak. Eh, hai. Eh, sia ko? Oh, Mak Datuak. Ah, ka Mak Datuak? Hah? Oh, Mak Datuak dah jangek. Kecek awak Mak Datuak aja. Apa, ah? Ah, jadi, jadi. Kuah lo, kuah. Ah, lo tu. Alah, sia lo tu. Weh, ketua ko mah. Ayo, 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 kecil. Tarajuangi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apo kaba, ketua? Hah, kuah. Hah. Eh, yo. Ah, tu ah. Ah, nyeru. Oh. Ah, jadi, rapeknyo, ah. Oh, iyo, rapek. Telepon sia lo ko, ah. Halo. Eh, assalamualaikum. Iyo. Marajo ko? Apo kaba, Marajo? Oh, bitu. Yang mana saya salaku katua pambangunan manghimbau kapado saluruh anggota panitia untuk mangadakan rapat langkap panitia dalam rangka mangumpulkan dana sabanyak-banyaknya untuk pambangunan kantor wali jorong kita yang sadang terbengkalai. Maka, untuk itu, supaya hadir pada patang Akad malam Sinayan barisuak, bertampak di aula di balakang kantor wali nagari, jam 9, sasudah Isya lah. Ya, sasudah sumbayang Isya, patang Akad malam Sinayan bisuak. Ya. Bagi yang tidak mengindahkan, akan diambil tindakan tagas. Wassalam. Sutan Rajo Angat, tertanda katua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nan mano mic tu? Eh, kecek tadi sudah Isya. Semoga ini, Bang. Kan putuih tu. Eh, kecek rapek tadi, rapek kapun tu, Bang, bantuak ko. Urang alah jo banyak tibo. Pulang baliak, ah, baru tu. Eh, yo. Nah, ka ma tu? Ka pulang lai. Manga namonyo tadi barani nunggu urang tu, ndak surang lah jo main tibo tu. Iyo, biko pulang ko yo, duduak lawan tu. Ah, iyo, jak tadi aku nunggu. Baru urang tu nak tibo siko tu. Iyo, kawan-kawan kito ka rapek mungkin sadang di jalan, baru baliak sangko sabar, di Depok lah tu, di sekolah. Tadi ketek ketua tadi sudah sumbayang Isya, ko lah sumbayang ko. Ah, iyo, karajo banyak tu rumah tu, baru masih takakek tu, ini lah takakek tu, baru. Eh, jangan musuh oleh bau, oleh. Banyak pulo kan, dia punya mah. Ah, iyo kan. Ah, ko rapek ko, muanyo kan rame, Pak. Nah, mungkin, Pak. Ya, ya. Assalamualaikum. Wah, waalaikumsalam. Eh. Manangguang ni tibo mane. Bisuak pagi tibo lai. Jan mandi dulu. Ah, awak lai. Lai lah, awak lai sehat. Ah, jak jago ko ni, nah, ni. Ah, udah tibo. Kama ni udah tibo ni? Lah pukua bara ni, kama? Ai, yo. Ah. Lenggang. Ah. Wah, den ko padusi ni tantu. Namonyo pun konek laki tu sia. Dek itu lah, awak den padusi ko ibu rumah tangga, banyak PR awak den rumah. Iyo, iyo. Banyak urusan, ya. Ah, tantu den salasai dulu, baru den kena. Iyo, urusan apo? Aja, kan? Ah. Kalau nak duduak rumah tangga ko jadi rumah tangga-tangga. Ah, lain lah tu. Itu mangko lah cocok jadi, Mas. Anak pakiah ka mano? Assalamualaikum. Wah, selamat malam. Wah, alah, tibo. Selamat malam. Ya, subuah lagi rumah kami malam ini, ko. Selamat malam. Jadi, salah aja dia, ko kudu. Aponyo, Pak? Banyak salah, Bro. Undangan. Malu lah, tak salah tu. Oi, iya. Kalau di Arab tadi kutong udah pakiah urang rumah. Tanah Minang nyo ko. Adat nyo pakai ko. Adat, tapi kalau tanah Minang ko, bahasa kito, eh. Eh, pituah adat di Legam, ya? Iyo. Mangitian. Banyak. Janji biaso mungkiak. Nan titian biaso lakuak. Alah, alah. Antah kau nak batua. Oi, pasti ya. Jadi kilah bantuak tu kini lah pakai lah doh. Dan kini, oh, kalau zaman dulu, yo, jambatan urang kayu kaki, ya. Kini urang lah pakai beton. Di anak-anak kan urang nak kalabah doh. Jadi, di mana janji ko tu mungkiak tu, dai. Ih, kok talambek taruih je tibo emang, ah, emang. Ah, itu. Kok makan kancang? Ah, artinyo ni, Pak. Ah, rantang ari, Mak, ya? Iyo, iyo. Ah, bagi, Pak, kok main lelang kartu apo, eh, Pak? Ah, tu lah nyo. Oh, bacarito gitu, Pak. Mangalang-alang cik mato urang ngantuak, deh. Ah, cocok bana. Ah, gitu, eh, Pak. Itu aku. Acara itu nak bawa ke surau. Ah. Oh. Masuak. Sesuai bana, ya. Waden satuju bana. Ah, indak. Adil lah dulu. Apa? Ah. Ndak, itu, itu rancak nagari ni, nah. Oh, ndak boleh. Eh, tunggu dulu. Rancak bantuak lah. Balasi kito. Balasi lagi. Sia nan manang. Ah, bayar dulu. Ah, langsung tu. Ah, langsung lah. Balasi tu. Ah, wah, ada menang apa dah? Tantu lah yang menang. Lampu saja. Ah, iyo, tantu. Ada. Ah, iya. Ada, ada, ada. Aku cerita dengan. Ah, kan. Apa cerita? Ah, cerita, eh. Caritonyo bajelo-bajelo, kajo pun sakali lompek, duo kali konek. Ha, itu ah. Ah, carito sacaro tambu lamo nah. Eh, Lenggang. Ha. Lenggang jan banyak lagu, eh, to the point se lah. Iyo. Satu, yo. Ma caritonyo, ma caritonyo. Caritonyo urang luak 50. Ha. Kan urang luak, tadi apa? Ha. Tadi apa? Luak 50. Iyo. Nan kito lah samo tahu, tahu ni si buah, dah, dah, buah. Niniak moyang kami turun dari puncak Gunung Marapi. Iyo. 50 urang. Oh, oh. Ha. Banyak, eh. Lah, konek manurun mandaki. Konek manurun mandaki ka ilia ka mudiak, tapasanyo. Oh, oh. Tapasanyo ka Padang Sionta. Ha. Tibo di Padang Sionta tu lah duduak, lah latiah, eh. Konek bajalan tu, eh. Yo. Konek bajalan latiah. Tahu-tahu dicaliak kiri jo kanan, dipandang ilia jo mudiak, kurang kawan limo urang. Eh, eh. Ah, ya, ya. Ruponyo tapasa lah inyo ka Aia Tiri, ka Kuok jo Bangkinang. Sampai ka daerah Rio tu, nan kini tu, eh. Yo. Ah, sampailah ka daerah situ, yo. Ka Rio bagai, mambuek daerah di situ. Ah, baitu carito urang dia. Jadi, kami tu dek pulang, pulangnyo banjadilah luak 50. Oh, dek pulang limo. Dek pulang. Ah, luak 50 namo, eh. 50 namo. Jadi, nan limo urang kiro basuo. Basuo lah baliak. Iyo. Dek suo. Lai. Ah, mungkin tu nan limo tu dek nenek moyang angku tu panguok, atau kan suok sana. Anjing sajo. Cumik nama, eh, eh. Ndak ado suok. Kalau suok urang takah suok tadi. Namo nagari suok. Oh, namo nagari, eh. Ah, kini, carito urang kampuang bodoh lai. Hah? Ah, baik, kiro. Ado lah carito urang kampuang. Oh, kalau urang kampuang ambo ko terkenal bagak. Oh. Kalau ado ka bacarito, ah, silakan, kami nak donga lo gitu. Ah, ado aneh. Ado aneh. Ado. Jadi, zaman sisuak, oh, wakatu tu lanun-lanun sadang banyak. Lanun. Lanun ko a? Lanun ko, bila cek nun cek. Indak. Tahu urang lah cek nun cek, arati ya. Arati, dulu zaman saisuak tu parompak, ah, sudah tu, banso Cino, ah, datang manjajah ka kampuang ambo. Oh. Iyo, iyo. Tu? Jadi, tibolah urang Arab tu ka kampuang ambo. Jadi, masih gaduah, sipak sintuang, lari lah urang Cino ko. Naiak kapa, tibo di Pulau Nias namo e, kalau ndak salah. Pulau Nias. Nan kini ko kito kenal jo Nieh. Oh, takah tu carito, eh? Ah, iyo. Patuik lah urang Nieh tu putiah-putiah, oh, iyo, patuik bantuak Cino lah. Ah, itu tantu nian sejarah itu. Ah, tu, ah. Tu dek acok minum santan bakocok, nampak putiah kuliknyo tu. Ah, itu lo dek tu. Tambah lo mambuek ajo. Waduh, dah. Wah, baik. Iyo, itu lah urang, eh. Oh, iyo. Ah. Lah, iyo tu. Ah, tu. Dicaliak di kiri jo kanan, pandang ilia jo mudiak, apo ado kebiasonyo. Kalau keturunan-keturunan kan candung-candung, macam-macam. Ado tibo di ado pada biji-biji je. Oh, itu kesalahan teknis tu. Jadi, urang zaman ko nyo acok mandek tangkan dia, tau, so, hiduang, eh, tu. Ah, ka dalam hiduang, eh. Yo, yo, yo. Alah, lai. Baru lanjuik dah. Agiah cari jo. Ah, iyo. Panjang lai, Pak. Panjang lai. Iyo. Jadi, sasudah tu, di nagari kami tu, dek kami katurunan urang Arab, nah, bagianlah ado nan bagala sidi, Sidi. Sutan, iyo, bagindo. Kan bantuak tu. Iyo. Jadi nan, kalau nan bagala bagindo tu, nyo katurunan raja. Nan sidi tu? Oh, iyo, iyo. Hah? Kalau nan sidi tu katurunan dari Saidina Umar samo Saidina Ali. Iyo, iyo. Bantuak tu lah, yo? Baru ndak lo santiang hemat tu mah. Iyo, tadi jo, tadi jo. Jadi, Doneh, Lenggang, Pakiah, sasudah dimardekannyo nagari ambo jo urang Arab tu, mandarek urang Arab ko ka pasisia Minangkabau. Iyo. Tu, sudah inyo di sinan, diagiahnyo namonyo nagari ambo Bariman. Bari Aman. Bari Aman. Oh, artinyo nagari nan aman, eh? Aman dan sentosa. Jadi, lamo kalamoan, batuka lo, lah, baubah lo jadi Pariaman. Yo. Ado lo nan takana dek tu, eh. Nan takana dek lai. Ado urang Pariaman nan pandai manjawek, eh. Yo. Rajo nan kecek ajo tadi tu barubah jadi ajo. Itu lo. Yo, tantu lah yo nyo. Yo, R ko bagiannyo ka ayam bilang, krrr, krrr, krrr. Yo, pasti R memang lain. Sotong dari. Hah? Sotong dari ayam. Ah, sotong dah. Itu gitu ya. Jadi sasudah tu, patuik niniak moyang angku-angku jo ni batarimo kasih ka niniak moyang ambo. Baa itu? Kalau ndak dek niniak moyang ambo, kapiah sirah urang Minangkabau ko sadoe. Ni, surang. Apo mukasuiknyo ko kapiah sirah? Iyo, mukasuiknyo dek adaik basandi sarak tadi ni. Papatah mangatokan. Sarak mandaki, adaik manurun. Oh, betul. Kan macam tu dulu, ya. Iyo, iyo. Jadi, mukasuiknyo, kami dakikan sarak ka darek, kami tarimo pulo adaiknyo. Oh. Jadi, kalau ndak dek nenek moyang kami, alah kapiah sirah urang Minangkabau ko sadoe. Wah, urang tu batarimo kasih ka urang, ka nenek moyang kami. Kasih yo. Itu kasih awak, nenek moyang awak lah, bukan je. Oh, betul. Iyo. Ko carito ambo dek jo yo. Baitu, eh. Kalau soal bagak ka bagak, alun ka bara dek bagak di urang Piaman. Eh, ya, ya, eh. Alun ka sabandiang di urang Agam. Nan paliang bagak tu urang Agam. Lambang se lai tahu jo. Lambang, eh. Harimau gadang. Harimau gadang tadi. Benderanyo sirah dek jo tu. Oh, ya, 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 ya. Sirah tu tantu barani. Eh, barani tu. Bagak tu. Tu lah carito manga tu, yo, lah, nak di mana tu, manga, eh, mana, mana? Manga jo ni carito moyo. Jadi, dia pun. Urang Agam ko takato bagak, suko pai marantau mambangun nagari. Sampai marantau mambangun nagari ka subarang pulau. Dah jauah, eh. Iyo. Kama mukasuiknyo, Pak? Kama? Yo danga dio ni, yo. Saumpamo urang kampuang ambo ko nan di Kamang. Kamang, wah. Baliau ko dulu pai marantau ka Jawa. Oh, ka Jawa. Di sinan baliau manaruko mambangun nagari. Mako dibueknyolah nagari di sinan banamo Kemang. Ado itu. Kemang sabarang je. Iyo. Niniak moyang sinan ojek sinan dah. Kemang Kemang di Jakarta Selatan tu dulu. Eh, mana dia? Ado lo urang Pakan Sinayan, di Ampek Koto. Marantau lo ka Jawa ko, manangah. Ka Jawa tu? Tahu je. Mambangun nagari lo di sinan. Ado namo, eh? Dibueklah di sinan namonyo Pasar Senen. Lai manangah ni urang Sungai Pua. Wah, lain. Marantau sampai ka lua nagari. Di lua nagari nyo buka lo nagari, nyo bangun lo. Manjajah lo, makuaso lo nyo di sinan. Iyo, iyo, iyo. Nyo buek namo nagari Singapura. Oh, berarti kalau Singapura tu udah ubah lah, oh, imbau gadang tu jadi singo, ya? Ada, sudah jadi. Pendeknyo ni. Iyo. Seluruh dunia tu dikuasai dek urang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Oh. Maaf, Bapak. Taralai saketek. Iko dah saketek, iko dah, Mak. Sakambuik banyak ko. Banyak. Dah sabagai ko. Ketua. Yo, baru ka tibo baliau. Parasaian sabananyo. Parasaian ado leh ko. Saketek. Ketua, ko bulan puaso lah makan sahur urang ko. Ah, tu nan inyo. Kabanangan kami, ya, ketua ko. Ampia dinaki. Ayolah, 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 situ, ko. Ah, baa situ, baa situ. Jan sasana, ngomong aja. Ah, duduk, duduk, duduk. Ayo, ayo, ayo. Ah, ayo, ayo. Ayo, ayo, ayo. Tunggu baru sakali. Paling tahu talak. Tapi sakibo kucing-kucing itu. Aku dari kampung, kau, kau. Tua martabat den sabagai ketua kampung itu. Dangakanlah caritonyo dulu, baa mangko den ka talak. Alah, alah, alah. Oh, batua. Aduh. Indak cako kami bacarito lai. Iyo, iko baa mangko den ka talak. Cubo dangakan dulu. Bukan dipabuek-buek. Eh, nah. Ketua. Aduh. Kau carito beko lu. Waduh, cubo carito ko kan diri lu carito sudah ni. Eh, eh. Carito habis. Ya, apalah. Carito anggota kini katua kuaso. Tenang. Ayolah, kito palapeh lah ketua carito dulu. Bang, ada pasal itu, ya. Alah, lah buliah ambo carito. Ini carito anggota sampai sini. Nah, giliran ketua tu. Tu dah. Iyo, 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 jadi. Nah, ada lagi, Pak. Tadi dah. Baru batemu jo urang maliang. Urang maliang. Urang maliang. Urang maliang. Iyo, urang maliang, ha. Pencilok. Pencilok, iyo. Jadi, caritonyo macam tu. Waden tadadek ka subuah. Ka balakang. Alah. Tadadek, Pak. Ibu di balakang. Dekat iyo. Dari, ya, ya. Dari. Dari tadi, nyacik ko manyalak tadi. Nyacik. Eh, apo nan tajadi? Kenapa, eh? Iyo. Manyalak nyacik ko mati. Disiliak di lubang kunci. Oh, cigok mah, ya? Iyo, cigok mah, ya. Ruponyo di lubang kunci. Aturan talak baduo sik-sik. Ha, tu lah gaya buah unggas. Tong cilok tu. Iyo, iyo, iyo. Batu lanjing tadi manyalak. Manyalak panjang tu, manyalak panjang. Iyo, iyo. Jadi, kita perhatikan. Eh, pulang pusing. Ya, kan? Iyo, iyo. Ruponyo kalua paragainyo. Oh. Jadi, diliek tu sakuliliang, sakuliliang pintu, lubang kunci. Tadi mah toilet. Oh, iyo, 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 iyo. Iya, masih bunyi. Nyawa. Berarti sih. Ruponyo dibomnyo sabalik. Lubang kuliling dibomnyo. Kiri, eh, weh. Iyo, lubang sabalik. Dibomnyo cek-cek. Ruponyo ka malubangi pintu supayo bisa manjangkau ka pintu di dalam. Eh, oh, gitu. Tangan, salah tangan tu. Oh, iyo, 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 iyo. Salah dia, dia, dia. Iko dalam kasih. Tapi lagi. Oh, babi lagi, weh. Ah, ini lagi. Ada. Awas. Dua kali tangan putuih. Iyo, iyo. Kasih. Dia mati. Bangido. Oh, bangido, iyo. Jadi, ruponyo, lah sudah talubang tu. Iyo, taulok. Ah, ado taulok dalam, iyo, taulok, tangan, taulok, tangan, iyo. Iyo, tangan. Iyo, tangan. Iyo, putuih. Alah, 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 alah. Tangan tadi. Antah, ya, tangan. Oh, oh. Jadi, iyo, indak tangan urang tapatiak bisa lagi. Untuak ajo. Urang indak. Oh, diam ajo, yo. Ah, ampun. Den cari, ya. Ruponyo dak tangan lo, neh. Ah. Ruponyo tangan santi batu jorok. Jadi, ya, lo. Kan tu kunci dulu. Ah, kita sendiri, ya. Ah, oh, jadi tahu pulang ke rumah. Kan ibu tu, ya? Iya, iya. Sini dulu, lo, kan, ya. Iya, lo, kan. Dia, saya, ya. Iya. Iya, eh. Makin kian dia, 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 galak. Tentu. Hilang dia, galak, eh. Iya, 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 iya. Ah, tambah padi dah, betul. Iya, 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 iya. Jadi, kan lubang. Ayo. Urang kecil. Benteng. Udah. Oh, iya. Oh, baik juga. Yo. Benteng. Yo. Masuk tangan dah. Yo. Disemba tangan nang kosong. Di luar ni, di piring ni, walah. Upaya-upaya lah di balik ni. Indak laki-laki. Upaya apa? Hah? Upaya apa? Upaya di piring ni. Ya, dua anak tu. Pendeknyo, Siti Ibu Hanim, ah. Siti Ibu Hanim tak payah pendek. Ibu Hanim, eh. Apa nak manggaru-garu di bek tu, tolong. Bana pendek musuh awak ni, eh. Tangkawannyo, di tangkawannyo, di rokok. Oh, di rokok, tangan awak, wah, tangan awak. Iyo. Secara ini, daripada itu, bahaya, dia mudah capek tu. Aku nak tahu lagi, dia tak capek. Katua pandeka, katua. Ini tangan ko. Ah, tangan itu. Jadi, itulah nan tajadi. Ah, iyo, iyo, jan sampai. Pandeka itu nan tajadi. Oh. Sudah dipiliah-piliah, tapi baa untuang adinyo? Yo. Udah cinta. Wah. Iya, iya, bamimpi dia, rupo, eh. Wah, kasihan, sudah kecil. Apa lagi? Iya. Apa? Nanti, mana ketiga? Dia menuju tadi, di dalam dia mah panjang. Oh, kasihan apa nak urang hukum. Mana urang itu? Ya. Sama mami ya. Ya. Ah, itu yang terjadi. Itu sama dengan membuat kalah. Lah, takicuah sadonyo bamimpi urang tu, weh. Urang mano lo jadi? Alah, alah. Awak kan masih sirok, lah, awak si jantuang, pada jantuang. Ah, bakal lejot boleh kok. Ai, lah. Waduh, jo, eh. Nan katibo ko, kok ka lalok jo, wai. Yo. Bailah mangucapkan, atau mandoa, anjay, di daya setan tu, ah. Nan panganan tu takadar dek ko. Ngalai-ngalai ka awak, eh. Eh, iyo, iyo, iyo. Kawa katibo. Ah, ah, kopi datang. Kopi, iyo, iyo, iyo. Ah, tu. Iyo, iyo, iyo. Ah, jadi buka sajo lah, Ketua. Jadi, iyo, kami buka lai. Iyo. Ayolah, tu deh, nak mana? Iyo, iyo. Ini bajalan, iyo, bajalan. Iyo. Kau tinggal, Ketua. Ah, batinggal tungkek lah. Ada tibo talambek tungkek tinggal lo. Mana kira apa? Ayo, ya. Alah, alah. Ayo, Kakak. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Samangaik urang dulu, Pak. Oh, langsung merdeka, ya, ini. Iya, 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 iya. Ado lagi. Ado lai. Ah, itu udah mencari kangkang-kangkang ni. Kacomato den. Ah, indah, indah. Sudah lah, kacomato tu, ah. Oi. Ah. Lupo den. Alah. Alah, lai, ado masih nak cari, lai. Iyo. Iya, lagi aku. Lah. Lamai lah, Mok, lu salasai lah, Mok, lu. Dengan rasmi, rapat saya buka. Angku-angku yang saya muliakan, Ibu One yang saya cintai. Salaku katua panitia, nan lah mambarikan instruksi untuk sidang sakarang dini ari. Instruksi tu apo? Ah, ya, tadi tu. Instruksi tu. Instruksi. Ah, itu. Itu. Saya lanjutkan. Maka sengaja saya mengundang ka sini untuk berkata beriya berjalan bermula. Memperkatakan apa? Yaitu untuk mencari dana manyudahkan gadung kantur kapalo jorong kita yang sadang terbengkalai. Untuk itu, saya maimbau, mari kita keluarkan isi utak masing-masing untuk bagaimana cara mencari uang menyudahkan pembangunan. Malu kita, saudara-saudara. Nah, ditonton masyarakat lari, kok indak sudah-sudah ini pembangunan, bagaimana ini, Pak Ketua? Jatuh martabat saya. Nah, begitu. Jadi, untuk itu, mari dengan lapang dada kita berpikir bersama-sama, tukar pikiran kita. Ya. Usul se dulu, Pak Ketua. Nanti soal usul nanti oleh, ado kesempatan usul-usul. Anda boleh usul minta lah, Bos, ya. Anu kalau minta, kau nan lai di awak tu jadi, ya. Iyo. Mayuang ati dia manga Pak Ketua ngecek pasal urang tadi tu. Salah saya. Ndak salah doh, Bapak Kapulun saya. Akibat inilah rakyat tidak bisa menghargai produksi bangsa sendiri. Ini dia. Tidak, tidak salah doh. Siapa lagi yang akan menggalak-galakkan bahasa? Oh, itu baru. Ketua. Galak-galakkan itu baru salah. Kalengkong bengkong, Pak Kapulun, luga di mana? Jadi, bagaimana sebaiknya? Baso Minang se lah. Sekarang gini supaya adil. Ya, anu. Kita punting saja. Voting. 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 Ya, ya. Voting gitu lah. Saparo tambah satu, itu yang menang. Ah, jadi? Sekarang saya bertanya, siapa yang suka berbahasa Melayu? Tunjuk tangan. Saya. Tunjuk tangan. Satu se anggota, satu orang. Sekarang begini, siapa yang suka berbahasa Minangkabau? Satu, dua, tiga, empat. Ah, kalah lah saya. Nggak apa-apa. Biasa. Dalam berjuang, biasa berkalah bermenang. Ada juara, kalah menang. Kan itu ya. Iyolah. Legal. Iyolah. Begitu. Nah, itu. Jadi, bagaimana sekarang? Karena saya salah, kita berbahasa awak saja lah, ya. Ah, iyo, iyo. Oh, itu nan tadi. Awak, ya. Ah, jadi supaya lebih reformasi, lebih baik saya turun dari podium ini, di situ saya duduk. Tadi itu. Ah, iya, iya. Rapek kito lanjuikan. Ah, yo. Jadi, lah munas. Masuk tu mah. Diulang sadulang lai, padulang rami Malako. Mau kito ulang sadulang lai, panjang nan tingga. Ah, jadi, tingga. Pertamo dan utamo sakali, ambo mangucapkan tarimo kasih di ateh kadatangan saudara-saudara nan lah barkanan hadir pado kini ari. Mudah-mudahan di ateh kadatangan angku-angku dan ibu onic akan dibalasi Allah saluruh amal ibadah, diampuni kasalahan. Oh. Mudah-mudahan di alam barzah lah. Oh, ketua, kami alun bubuah lai, iduik jo tu. Lah ka kama je. Itu kan doa. Doa je. Oh, iduik lai. Ini. Maramang berdua dengan Salah. Utak kito ko kito curahkan. Baa caro kito mancari dana untuak pambangunan kantua kapalo desa. Iyo. Ah, sabab kalau indak juo, iyo, Iyolah. Ah, dipatonton urang tadi. Indak sudah-sudah, baa pulo kicaro. Iyo. Ah, Angku Rajo Angek ko jadi katua kapundung, jadi urang beko, eh. Iyo. Ah, jadi, kasadaran awak kini ko. Ah, jan jatuah martabat awak beko, samo-samo kito dulu. Baa caro mancari dana. Nan sabanyak-banyak, paling indak kini 10 juta lai kito mancari. Baru sudah sodonyo. Kini atok baru lagi. Dinding anu leng. Tu anu kalau, kalau tengkuah. Leng, palampu tak, kalau palampu. Kan sudah leng. Nah, jadi, oleh karena itu, baa caronyo kito batuka pikiran. Cubo dari Ambo lah dulu, ah, baa caro ngarancak untuak mancari dana. Oh, usul lah, ambo ciek. Saya usul ambo. Kok mantu baa nyo? Ah. Ah, kito ado wan, baburu babi. Babi? Tuan, ambo nak duai. Udah makan dulu, baliau ko mausul ko baburu babi. Tunggu lah dulu, Bang, dulu sakali, Bang. Ah, baburu babi. Ah, jadi, batanyo ambo saketek. Ah. Kalau baburu babi, dari ma awak ka dapek pitih? Ah. Yo, soman kolo ko, Ketua, eh. Ah. Kito undangi ko pacandu-pacandu buru babi ko. Di saluruah Sumatera Barat ko? Ah, kalau paralu ka Jambi, ka Riau. Oh, jauah. Kalau paralu ka Pulau Jawa. Kan? Tu je, baik. Wah. Nan dia Oh, dah, oh, ayo, ko Ya, ya, ya. Ah, nan biaso jo, weh, nan kito adaikkan kan bak nan tu. Ah, ya. Satiok urang nan datang, pacandu-pacandu buru babi nan datang ka nagari apak. Iyo. Ah, urang-urang ko mambawa bantuan ko. Bantuan untuak pambangunan. Ah, sumbangan barupo pitih. Ah. Ado juo bahan bangunan. Iyo, simin bagai. Simin lah, ado seng lah, ado kayu, buek paralu lah, paramuan lah. Iyo. Ah, ikolah nan ka kito kumpuan untuak panyalasaian, ah, kato jorong awak nan sadang tabangkalai tu. Elok pulo tu. Wah, ah, ambo nak suai. Ah, baa mangko ndak sasuai? Ambo ndak mampu alasan dulu. Alah, ayo sudah, ayo, oke. Alah, sudah. Ah, sakiro-kiro lah, Ketua. Ini alasan ajo. Ah, baa, kito manjawab ka yang basambuik. Ah, jadi bantuak ko, Ketua. Ah. Kalau ajaran baburu babi ko, oh, indak mandidik untuak masarakaik kito, Ketua. Ndak elok. Ndak elok. Ah. Walau ndak elok. Cubo pikia. Ha. Jadi, untuak baburu babi ko, anak ngenek-ngenek untuak manapak jajak mancari babi ka rimbo. Anjiang ketek, yo. Anjiang ngenek-ngenek. Ngenek-ngenek, ah, biji. Ah, tu nyo. Ah, Sudah tu bakaja ka dalam rimbo. Yo. Ah, dapek nan dibunuah ko, puduah. Yo, puduah. Mati, mati, mati. Ah, sudah tu, wek nan ngenek ko nan jadi ah. Yo, yo. Ah, tibo nan gadang, wek nan manyosoh, wek nan baso. Yo, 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 yo. Dialah, hanyo ajo dia nan gadang. Ah, itu. Jadi, ati urang nak mandidik, bro. Ndak mandidik itu, ah. Jadi, pangalaman urang dulu, pernah mancari tabiat. Kalau sadang mancari jajak tu ka dalam rimbo, yo, anjiang kaciak-kaciak. Yo. Ah, nan ngenek. Nan kaciak, nan gadang-gadang ko, ndak peh turun dari kala. Yo. Kalanyo suaso, yo. Baik ko, lah mati babi tadi, lah tabangkai. Ah, yo. Nan bakuaso bangkai tadi, gacik nan gadang-gadang, ah, nan gadang-gadang tadi. Nan tabalanjiang ajo. Iyo, lanjiang, lanjiang. Nah, ndak, lah, kan jadi datang je, nan ngenek ko lai. Ndak elok, ndak elok, ndak elok. Ah, kini, lah puduah tu namo usul patiah tadi. Aja mausul tu pandai, ya, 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 usul. Kalambo. Kalambo lelo tu, Lambo. Kito manggaleh. Manggaleh. Ah, panitia manggaleh. Manggaleh, panitia. Aja manggaleh. Ah, kito cari nan kain tigo rono. Tigo rono. Warna itam, warna sirah, warna kuniang. Ah? Kayu, tigo kayu. Ah, tigo rono, 10 kayu. Oh, 10 kayu. 10 kayu. Marawa kito jo. Ah, kito buek marawa. Oh, dikarek-karek, yo. Dikarek-karek, kito jo marawa. Oh, iyo. Beko, diagiahan ka cicik umah ko. Kok pitih e bara kandak awak je. Ah, tu usulan ambo. Kok nan manjua marawa tu? Hah. Aden ni ndak mangarati den. Kok lai tajua, kok ndak tajua, bara, Pi? Kalau ndak tajua, murah caronyo. Wak baok ka Jerman, kan ado lah, tu gadang lo lah, labuah tu mah. Ah, ya, ya. Bagi kiro tu, ah. Tu ajo. Nah. Urang manggaleh tu ndak barugi. Yo. Kalau marawa tadi, kuning, sirah, itam, tu kamera urang Jerman. Yo. Tu tajua, iyo. Sajauah, sajauah rugi awak. Ah, awak dah rugi. Katuju, ambo setuju. Ah, cuma kan ndak batanyo katua, rapek ko, batanyo ka anggota, ado lai ndak? Nah, lai sasuai kalau manggarek-garek kayu tadi, dikudung-kudung kayu tu, marawa, dijua ka rakyat, labiahnyo ka Jerman. Setuju? Ah, ndak, ndak setuju. Ah. Ndak. Ah, ndak setuju. Tantu ado tu. Ah, tantu iyo, kok mancancang tantu balandasan. Ah, tu ah. Mangecek, yo, alasan. Ah, alasannyo itu. Ah. Nan marawa ko tako, eh. Yo kan suai bak kecek awak. Nan dulu bakubua ka tanah, nan sifat itu bona ni dah. Ah, tu ah, nan bongkok bakeh kiri kan ni. Nan jujur aratinyo, babunuah. Babunuah, babiak. Tapi, babiak kan. Sudah itu, mula jo. Yo. Berhenti. Yo. Sudah tu, nan bengkok kateh, nan dikipengi, nan dikipengi teh, nan mangin dareh ko, itu nan naiak kateh. Apo naiak kateh? Ah, iyo, tidak jujur, kan itu, eh. Aratinyo, maling-maling piti nagara korupsi, kan? Ah, itu nan naiak kateh. Apo? Ah, siko Tapi caliak lah ketua. Nan di ateh tu kan condong ka bawah tu. Ah, itu mandorongkan randoh hati tu, ketua. Oh, iyo. Iyo, sinan pasang di situ tu. Apo tu, Jo? Dah. Hati ni mah, Bu. Ha. Karano Lenggang ndak setuju, yo, tantu ado panggantinyo. Aya usul Lenggang, pangganti dari usul Ajo nan tidak mambuek marawa. Ah, itu. Ha. Yo, ado lo usul, eh. Ha. Ayo ka tangah lah, Lenggang. Jadi, jadi, jadi. Usulnyo itu, kito adokan partandingan bola kaki, eh. Kito diliang tangah lapang tu, yo, kito buek karicik kito. Oh, diulang klub-klub di, diulang klub-klub nan ado di Sumatera Barat, eh. Oh. Ah, sikit sumbar namo. Iyo, iyo. Ini, eh. Jadi, ado tu. Urang tu mandaftar tu, iko yo, ni. Iyo. Mandaftar tu masuak pitih tu ka, iyo, ka panitia. Iyo, ketua, tapi ambo ndak setuju. Ah, lah ndak setuju. Lo ni, apo lo ni? Ah. Tantu ado pulo alasan, Pak, deh. Jadi, ha. Tapi ko, Lenggang, bola kaki ko tak mandidik saketek lah juo doh. Lah nak mandidik pulo, bah. Eh, jalan jadi ni ko. Caliak lah dek kaki ado ketua. Ha. Urang main bola ko. Pasti tungking lah puntang-pantiang dari lapangan mangaja bola. Iyo, iyo. Abih ko dapek bola ko bagian ko urang. Ado didik namo itu. Ha, iyo mah. Main bola ko main bola. Pokoknyo ndak badidik nampak ado main bola. Iyo. Lah satangah mati mangaji bola. Lah dapek dek ko dia. Tunggu lawan gua. Lagi tu. Ah, tu. Kan ndak badidik. Jadi, ibo di urang banci ka diri. Sinan tibonyo. Saya belum ngerti. Jan bantah-bantah sajo, aya di one, teori one, untuak mancari pitih. Ketua ado ragu lai. Den, Bapak. Aduh, usul den, Ketua. Ya. Jadi, Jadi, kalau usul One, wak paga tanah lapang ko sabalik. Nah, kito adokan permainan rakyat di dalamnyo. Contoh, mamanjek batang pinang. Ha. Betul. Mamanjek batang pinang sudah tu diadokan main sunglak. Diagiah hadiah di ateh. Ah, diagiah hadiah. Ah, panjeknyo. Panjek masyarakat tu, nan bisa maambiak dapek hadiah. Betul, betul. Balomba-lomba. Balomba-lomba. Fastabiqul khairat. Nah. Nan kaduo, bisa lo diadokan main sunglak bagai. Sunglak. Kok main domino pertandingan. Iyo, iyo. Beko samantaro masyarakat manonton, iyo, anak kuricik dijua. Iyo, iyo. Kita kau dah lah kini. Kalau main sunglak, sunglak, sunglak tu kan, banyak untung lah. Wah. Mamanjek batang pinang ko sabana buruak bana ko karajo. Nah, bang, buruak. Cubo cari dikit, yo. Basamo-samo ko mamanjek mamalun batang pinang nan lah digomok iko. Wah, ditaruah hadiah di ateh, yo. Iyo, iyo, iyo. Ah, biko awas samo lo. Satiok nan ka ateh, satiok sampai di ateh. Ah, lah ampia sampai. Iyo, untungnyo ka bawah. Ah, ka bawah. Awak tu banyak, eh. Diragam lo. Iyo, itu kalau masyarakat awak kan sih. Ah, iyo, awak kan. Ada ini saketek, gelo ini ka bawah. Iyo, bro. Ah, tapi malah mengenai yang Ah, itu nan labiah buruak tu, ah. Ah, baru, ah. Itu paduto tu. Paduto se si baru je. Mangicuah je kan, eh. Apo lai badomino, balagu, basabuang ayam. Iyo, iyo. Itu. Mamanjek batang pinang cako, eh. Iyo sifat ndak tapuji. Luru di lua batampan, bengkok di dalam bapajinak, pandai balalu naiak masuak kandang. Iyo, tapi iyo. Kawan di ateh, jadi pipi jangan ketek. Apo juo tu rawa. Iyo, betul ni. Ah, indak, Pak. Manyarah ini gini. Jadi, suruhnyo betul lah. Lah mausul ciek-ciek tadi, betul lah. Yo. Pak Kian tadi mausulkan apa tadi? Ambo mausulan tadi, oh, baburu babi, Pak. Baburu babi, betul lah. Ndak tarimo. Ajo mausulkan mambuek marawa. Yo. Tatulak pulo. Yo. Diganti lenggang main bola kaki. Yo. Ndak usulnyo, ndak usul. Onde mausulkan pulo. Lah. Manjek pinang. Ndak pulo tarimo. Jadi, kini ampek usul, ampek pulo manulak. Yo. Jadi, baa lai. Ha, iko je. Iko katua ko kan anggota. Yo. Nah, ini usul pulo ko. Tapi ado dalam diadokan pacu kudo. Pacu kudo. Yo, pacu kudo. Jadi batarimo ndak? Ah, ndak, ndak, ndak. Batarimo. Nah, ini. Kalau dah bos, baik. Ko nan panggabisan. Yo. Nan panggabisan. Usul katua ndak ditarimo, bubar panitia. Ah, muah tu. Ah, baru macam tu. Yo. Kito adokan pasar malam. Pasar malam. Diundang seluruh beragam kasanian di seluruh Minangkabau ko. Iyo, iyo. Kita tontonkan di dalam. Ambiak kurisi masuak di pintu kaporo ko, cabiak kurisi nan masuak. Ah, kan itu. Ah, mari cabiak kurisi. Ko bikin masuak ko. Iyo, iyo. Kabudayaan awak tarangkek, ha, pitih dapek, yo, masyarakat puas. Tapi alah. Ah, itu. Apo gitu, Pak? Boleh dak jo, bapak ni dak ada katuju. Ah, jadi katujuan ada, Pak. Ah, itu ambo mandukuang gitu. Ah, bos, baiklah, bos, baiklah. Sungai. Sabab klub Randai nan ado di Pikumbun tu manggari je lai. Yo. Ndeh. Nah. Padalam. Suai. Suai, suai, suai. Ah, kini muloi kini ko dari daerah Agam. Ko nan terkenal Agam ko kan Salung ado dinyo. Yo. Yo. Bansi ado juo, tapi nan labiah populer, ah, namonyo gitu. Populer. Populer. Oh. Nan dari muko pun. Ah. Baa kok Salung dari Agam, tampilkan. Ah, rancak tu, betul. Ah. Salung di Agam mana? Iya. Ya. Iya, iya. Ah. Tapi jujur, eh. Tapi mangkali nan lain tak pamanan Salung, eh. Iya. Dikaukan saketek diterai lagi. Aku mati dah itu. Ah, itu dia. Ya, ya, ya. Alah. Ah, dia terpanggil dulu sekutu. Apa, Pi? Salam, Pi. Oh, iya. Kita lihat pas nantang. Yo, mana ambo badendang ko? Rasanya nak dong baca tu. Iya. Wajah api ya. Nah. Halo, itu boleh tu. Halo. Angah Kutub. Ayo, iko tu rajo angin tu. Lah, anu, paralunyo, tolong bawokan tuan nagari, salung ciek, rabab ciek. Rabab Pariaman nan batampuruang tu, eh. Ah, ndak posisi sakolah tu doh. Ah, tu posisi tu. Nan bosoh tu, eh. Iyo, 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 iyo. Yo, paralunyo. Yo, bawo se lah. Banyak lah, tak bawo. Ah, tapi, yo, kami tunggu. Ah, ini. Assalamualaikum. Ah, batanyo ambo saketek. Ah. Baa caronyo dipatihan pitih? Lalu, nyo, iyo ko, pitih kalua. Dari ma datangnyo? Nan biasonyo ko, Katua, eh. Ah. Ah, nan diadaik-an dek urang di kampuang-kampuang bagurau namonyo. Bagurau samalam suntuak. Ah, caronyo diundang tukang saluang nan santiang, yo, jo tukang dendang, tukang dendangnyo nan rancak-rancak, nan mudo-mudo, nan kamek-kamek, kan? Yo, nan mudo kamek, yo. Yo. Ah, iko kito suruahnyo di tampeknyo, di tampek bagurau cako badendang. Ha? Dalam dendang cako, hanyo dimintak mamantuni urang. Oh, bakadak-kadak, eh. Oh, bakadak lagu. Ah, bakadak lagu. Ayo, ayo. Mati. Ah, tu. Alah, mati. Jadi, satiok lagu dikandak, dibayia. Iyo. Dimatikan lagu tu dibayia. Bayia. Iyo. Diduikkan beko mambayia tu. Presiden lah tu gitu. Ah, kan banyak tu. Oh. Ah, boy. Ah, kosong lah. Iya, iya, iya. Walai tahu berapa? Ah, kosong lah. Ah, kamalam juo namonyo. Ah, jadi macam tu. Jadi, tapi kami tu, tadi terai dulu, cek, Pak. Ah, bawah tu. Biasonyo duduaknyo di bawah, di ma, di kurisi. Tasarah lah, ma nan ka rancak. Ah, santai je lah. Baliak ka ajak siko je lah. Ah, tu. Gaya tu nampak kami. Ah, itu dia lah, biar aku sedikit dia. Ada lah, ada lah. Ah, kalau balik ke dalam. Kurang. Ah, tu saruman tu, tu. Iyo, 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 tu. Iyo, iyo lah. Ah, ah, iyo, iyo, iyo. Ah. Lamah, eh, baik. Contoh. Iyo, iyo, iyo. Ah, tu baru tadi. Anak urang sabuah andaleh. Oi, iya. Jan padia nak urang kanai urang je. Ada awak juo, Jai. Jan padia nak awak kanai urang tahu je, eh. Danga lah tu. Oh, danga, danga lu, ya. Alah, gue deh. Takana je lah. Ah, iyo, iyo. Lawak pula tahu. Ah, iyo. Oi, anak urang. Tolong tangan, tolong tangan. Jadi, tu manangi-nangi tu nak buat. Iku lagu anak urang tu, iku deh. Ah, kalau itu mana? Itu lagunyo jajak basoda namo. Sekokoh mudiak Honda lah. Kokoh bisuak nan labiah tinggi tu, kokoh gambira. Nan rancak, nan rancak. Ah, rancak. Tinggi tu nan rancak. Rancak. Jadi, itulah contohnyo sadonyo tadi. Iyo. Ah, anak urang dari Bukittinggi takana bainyo. Iyo, iyo. Anak urang tu. Anak urang. Iyo. Iyo. Tu anak urang apa tadinyo? Jadi, itulah dulu. Anak urang dari urang lo. Ah, kini anak urang anak abah. Ah, pantun itu bisa macam-macam. Nan paralu saling kesenian dari agama. Iyo. Kan itu. Ah, kini giliran dari 50 Kota tu. Batumbuah, eh? Ah, batumbuah. Ah, kalau lain ado lai batumbuah tu. Iyo. Ah, bacubonyo nak jaleh lo dek kami. Randai itu tumbuah. Randai itu tumbuah. Nah, kami cari kau sikit. Abang belum kenjak. Nah, tagak ni, eh. Anjir, tagak ngene, dah banyak, Bang. Oh, abang ini tinggal, ya? Iyo, ada randai mah. Lenggang tu penampilan. Ah, iyo. Kalau randai di Payakumbuh, beda. Limo kecamatan, eh. Kan itu ado satu. Rancak, nan buruak, nan baa, tapi binaan satu. Iyo, iyo. Beda, beda. Memang sarang ini. Ah. Jadi, binaan Pemda Payakumbuh. Agiah contoh barangnya, saudara. Iya, ado, alai ka. sumarak koto nan duo, pamenan ibu jo bapak. Nak abih kilan di ati, nak sudah ilang di mato. Iyo kamari lah tagak. Abih tu ah. Oh, barati nyo ni, Bang. Pasti lah, nyo. Nah, ni tamu-tamu awak ko dari ma? Tapi, iko ciek masalah. Nah, baliak. Iyo. Padahal mangundang urang sa-Sumatera Barat. Sumatera Barat. Baso-baso tu. Urang dari rantau, eh. Urang dari rantau. Oh, tadi, iyo. Lah banyak anak urang di seminar ko. Eh, lah. Lagi mudo, eh. Acara tu, gitu. Ado, ado. Dia bisa di Indonesia kan, ya? Bisa di Indonesia. Bisa. Hah, ada nggak ni? Baso Jopang. Dari tadi cuma Indonesia. Baso Inggris, baso Jopang manganti, baso Jopang jamu tu bisa. Nah, iya, baso Jopang Indonesia tu. Ah, betul. Tes, tes. Dong, ada ni sama lah. Ada di mana? Kandung sibilang tulang. Oh. Ubek jari palari demam. Oh, oh. Sidingin tempel di kapala. Wah, itu caronyo. Baso ka baso, aduh. Iyo, iyo, iyo. Ah, ajalah. Lai katuju tu. Kito aja di lapangan dulu. Ya, boleh, boleh. Masuak dulu, masuak. Jadi, masuak. Masuak. Mulai dari Payakumbuah. Iyo. Kita kaduo ke, duo. Sarung dari Agam, iyo, dari Payakumbuah. Ah, ah. Ah, itu dari, kalau mangek dia. Ah, dari Pariaman, apo biasonyo? Ah, kalau di Piaman, ado kan lagu ketua lai, ado tu. Gabau cik indang ado je. Ah, nambah tu jo. Gabau, gabau mangasiah. Oh, iyo. Ah, iyo, cubo je, cik. Kalau tadi. Ambo mah pantang kalah lo deh. Iyo. Iyo, mah baik, tapi ah, sini. Ayo, ayo. Ado bunyi. Ayo, wah. Nak karetek tu. Urang Piaman ko jan kalah, podo nak muah. Podo nak muah lah. Ah, iyo, iyo. Kalau danga kan, iyo, iyo. Ah, mana bunyi rapak? Iyo, rapak, eh? Ah, iyo. Rapak Piaman, eh? Yo. Bang, ado soh, eh, Bang? Oh, soh, dah. Ayo, ayo. Oi, risau lai. Alah ka nasib ka baa jo lai. Urang kawin awak batarai. Urang batambuah awak alun jo lai. Eh, gajai, eh, masai. Gajai. Nenek tu je tu je. Nenek tu je. Lah, dulu. Bisa nan lain dak, lain daripado itu, ka ibu-ibu manangih urang, kok, ka ibu urang tu. Ado, namonyo tu, apo, balai-balaisan tu, eh? Indang, indang. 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 Oh, indang. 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 Bisa, bisa belum? Ah, indang. Mano tu? Ah, indang, eh? Ah, cubo, eh. Alah lah nan kanduang. Oh. Si Dorak-dorai. Iyo. Iyo lah nan kanduang. Ha. Iyo anak kanduang. Eh. Kok anak kanduang? Kanduang. Iyo lah anak kanduang. Alah, dulu. Kanduang, kanduang, kanduang. Ah. Kenapa? Daripado lah urangnyo tadi, anak kanduang, eh. Jadi, rabab ditarimo, indang nyo pulo, duo dinyo ko. Ah, ayam kucing, sini salun sajo. Salun. Landai sajo. Ah, jadi, tigo sajo. Sabab dari Padang dak ado, ah, Batua, batua. Ka dari mano mah? Tasingguang masak itu, baca pisau aja, gitu, gitu, macam mah. Banyak lagi dah. Kalau sih kan, di Padang tak ada. Usah bangih sakali, tapi dijawab di karajo, lain dak dari Padang kesannya. Aduh, lah, ya. Ah, tu. Ya. Eh, bantuak gamai, bantuak rabab pauh, denang pauh. Aduh, ya. Banyak ado, eh. Jadi, iyolah. Yo. Ah. Rabab dari Pariaman, salun dari Agam, iyo, randai dari Payakumbuah, iyo, iyo, gamat dari Padang, kito tarimo ka ampia-ampianyo masuak pasa malam iko. Ah, itu jua kariki, iyo, kemudian baru keuntungan untuk panitia manyudahkan kantor wali jorong kita. Ah, itulah. Baik. Ah, kini. Barasiah. Ayo. Barasiah. Tantu urang tu diundang ko katigo. Yo. Dipanggil, dipanggil. Yo. Ah, akhirnyo macam nangko. Batugaskan surang-surang mancari kesenian awak di daerah Sumatera. Salalu cari nan hebat dari Agam. Itu tugas daripado Siak. Randai cari di Lembang, di limo kecamatan, 50 kota, masuk kota Payakumbuah. Itu banyak randai tu. Cari nan paling hebat, nan paling gagah, nan paling cantik. Lah. Jadi, kemudian, rabab ajo mancari ka daerah Pariaman. Nan paliang, lah. Kemudian, nan, namonyo tadi tu, gamai, apo namo tu? Nan bajoget-joget tadi, gamai. Itu, onde itu mancari beko ka seluruh Kota Padang. Ah. Baa tu lah. Kan lain tu setuju. Dipakiah tugas dari ketua tu. Nan ka mancari salalu dari abang. Ah. Mantu lo mah, Ketua, eh. Iko ambo mailang indak. Jadi? Tapi, rumah salamo ari bana. Dari manga ko? Ah, sadang manganduang. Iyo. Bukan balabuah, Pak. Iyo. Nak bara, ya? Aku lagi salapan tu, Jo. Iyo, iyo, kan, jangan beli racun ni. Ndak makan bela, guys. Ah, lain rencana tu, sudah aku lah. Lah tangguang, lah tangguang. Lah tangguang, ada dari peti, ya? Sosoh sudah tadi sampai dalam kisuah. Ah, jadi, mailah ini kita bisa tu. Ah, sio-sio, ambo. Ah, ya, ya. Patiah manulak, Maila ndak amuah dibagi tugas, dek karano istrinyo sadang bunting. Nah, kito tengok, yo, kami perintahkan untuak mancari guru berandal yang paling hebat di limo kabupaten dan satu kotamadya di Payakumbuah. Cari karabat tukang sakik, randai, randai santiang. Yo. Nah. Limo kacamatan. Oh, itu baru, ah. Nah, baru dulu nama rusuh, eh. Ah. Nan ambo kan tingga badanau di tapi bukik, dan ambo undoi kacang lah. Ah, baundoi kacang tu lah. Bang, baundoi bana, apa dia sajo lah, ini kadang surang tu beko. Iyo, babi gitu lah. Ya. Hah? Bodoh bagai tu lah. Racun lah. Ayo, bisuak ambiak racun tu lah. Ha. Tembak. Ha. Rajo angek malaikat maut tapi danau. Agak-agak manyakik. Ka baracun ketua, ka babi ketua, baruak ketua. Ha, taragak mudo. Mati mudo ajo, boleh ketua. Lah gaek lah, umur lah dah sekolah. Lagi lah mati mudo ini kan. Ah, kini macam itulah. Ha. Oneh. Cari kawan ka Padang. Bagian baduo kan ulak. Ayo, kok ni ka diarok banyak lai. Ni ka diarok lai. Kok nan itu, awak dia namo sae gitu, Pak. Kan ulak, ulak, ha, Pak. Bukan nak ulak. Bukan ulak. Iya, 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 Pak, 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 tapi kan awak dia tu pusing. Ya, lah ngatur kan orang laki-laki. Ah, kan itu, Pak. Nah. Padusi ko bajalan sorang kan jangan galak tu, eh. Jadi, nak mamunih pulo? Ah, tantu nak mamunih pulo, baik. Iyo. Iyo. Itu kadang. Iyo. Abang-abang ongkoh tu kadang. Oh, iyo pulo. Lah gadang si bulung dari babatu. Aduh. Iyo, iyo, iyo. Tangguangan manima, kapan untung, kawan lain. Bila batoken-token lagi ni. Ai, pai dulu. Pai dulu. Ndak bisa, ndak bisa. Oh, iyo, iyo, tapi iyo, iyo. Harapan kini sajo. Ah, ayo mancari tukang rabab nan hebat dari Pariaman. Suasano marandai genggaman, cari urang lain. Ah, iyo kan. Tanang, Ketua. Ah. Dek sakulah mailak, diam urang amehan. Ah. Mulai dari mancari saluang ka Bukittinggi, mancari randai ka Agam, Agam apo? Api Tumbuah. Ah, mancari gamai ka Padang, mancari Nan kosong tadi, Wan? Rabau. Ah, rabau ka Piaman, nan nasi nan padi ho cari ko. Ah, padi aja. Alhamdulillah. Ah, iya. Tapi yo, Wan. Tapi. Ado apa tapi, Rai? Iya, ado lah, nenek. Ah, tapi, tapi, balo dia, jo. Iyo, ado, senek. Ah, sadang kami. Ah, apa aja duduk ko? Itu, senek. Nah, duduak ajo jo oto iko. Oto malah. Nah, tangguang jawab beko, jo oto jadi beko, kok duduak jo ojek bagai jadi. Jadi suruah, suruah duduak ajo tu. Ambo ka kaliliang Sumbar sabulan lamonyo, Ketua. Iyo, iyo. Ah. Batua, eh. Jadi mangasi duduak ko ongkoh, eh? Ah, oh, biaya sabulan bajalan kan macam itu, supayo kami soro-soronyo, kalau saluang dari Agam, yo, dari Payakumbuah Agama, dari Padang, rabab dari Pariaman. Tapi masalah ado lo, Pak. Yo, bini duo lo, Pak. Kok 30 lo sagi. Anak baru bini, hah? Makan baru ke, kau bagi. Ah, bini ikue lo rumah. Itiak duo, ayam duo, kanduang ampek sagi lo. Pailang lodok tinggal. Itu nan tidak akan mungkin, sih, tu. Ah. Ya, itu yang pasal bini. Iyo, nan ka masuak aka lah saketek. Bara keuntungan awak beko, bara biaya nan ka kalua. Iyo. Ndak cocok, tu lah kan pasang dari tiang, iyo. Iyo, kok takah ko. Iyo, maaf je lah, Ketua. Ambo lah tuo lai. Minta maaf pulo. Nah, batua jo lah, anu, kami tadi tu, ah. Jadi, Nasib awak, weh. Ah, iyo, nasib. Lah samalam manenen, nah, barapek. Lah bakaputusan, tapi asia ndak ado. Karano apo? Ndak ado nan manjalankan kaputusan. Ah, iko parangai urang awak tu. Iko sabananyo ka diubah, tapi baa lai angku-angku basuo kini ko. Tapi Ancik, barat Ancik. Ancik, alah, bukan, Pak. Cubo danga. Ancik. Carito lah. Pado suatu kali di daerah wilayah Permancikan. Oh, ado daerah. Ado kanagarian Mancik mah? Yo, ruponyo musuah Mancik ko kuciang gadang, sadang mangangrok. Ditangkok inyo sakalian mancik-mancik ko, nan kaciak-kaciak mancik ko, itu diulam-ulam, nan gadang-gadang dibantai. Tu kaadaan mancik wakatu itu. Oh, iyo. Mako bi malapor anak buah mancik, "Pak Ketua," kan iko, eh? Atau katokanlah Pak Wali, Wali Mancik, eh? Iyo, iyo. Baa ka kito ko, baa? Iyo ko kuciang mangamok taruih ko, habih banso awak dibueknyo ko. Jadi baa lai, kito carilah aka kini, baa nan elok ko. Kalau nan ko dipadiakan sajo, atau payah, habih awak ko di dunia ko, tak ado mancik. Iyo pulo. Baa lah, Pak. Diundanglah sakalian cadiak pandai niniak mamak mancik permancikan ko, nan dubalang sagalo macam, bahimpun di satu aula. Macam kini ko, rapek. Dibuka acara. Bagaimana kiat untuk memusnahkan kucing yang mengamuk demi menyelamatkan generasi mancik? Dan ko, sadonyo antusias. Mausul surang-surang. Tiok usul dibantah, tiok usul dibantah. Kemudian ketua mancik mengusulkan, diterimo. Diterimo ketua mancik ko, batokok meja. Lah. Betul. Aya keputusannyo, nan bahwa mancik ko nak nyo tahu di mano tibo, pabilo nyo datang, lakekkan giring-giring di kucing. Nah, jadi kalau tibo kucing ko, tadanga dek anak buah mancik manyuruak. Sakali mancik manyuruak, kucing tibo. Karano apo? Tadanga giring-giring. Iyo. Ah, sasuai tu ketua. Iyo. Sasuai bana. Alah, putuih, putuih. Tokok meja. Tah, cuma bibek. Iyo. Tokok meja tu. Sia nan ka manjalani tugas? Sia nan ka malakekkan giring-giring kalua kucing ko? Jadi kato nan tuo ko, kalau kami nan lagak-lagak ko, mungkin lah tinggi lah. Nyo ndak tahu deh. Iyo. Tugas mudo-mudo, generasi pembaruan, generasi penerus, pemuda-pemuda mancik yang akan berkorban malakekkan giring-giring kalua mancik. Iyo. Baiklah, mudo. Ndak baitu doh, nan kami kan amuah, Pak Ketua. Tapi dek kami ko nan mudo-mudo, bapangalaman nan alun ado, umua satahun jabu, ha, darah satahun pinang, iyo, nan dapek kami lakukan lai. Baa dek kami, ha, tolong nan tuo maulah dulu acara malakek dulu ka kami kawakan. Janyo nan mudo. Iyo, iyo. Urang kan nan tuo pulo ninyo lah manulak dari bamulo. Iyo, iyo. Nan tuo manulak, nan mudo ndak manarimo. Iyo. Ah, kini ka mancik batino pulo lai. Tugas mancik batino, lakekkan giring-giring kalua kucing. Manulak nan batino tadi. Sadangkan di mancik jantan ndak takau, kan apo lai kan mancik batino. Iyo, iyo. Kok umpamo mancik jantan, ah, itu ndak lah kami mancik batino bakorbankan untuak malakekkan. Emansipasi mancik mah. Ndak mungkin itu. Jadi ndak mungkin manulak sadonyo. Iyo. Jadi, baa lai. Kaputusan alah, tapi indak bajalan. Ai, kok kini ko, kaputusan lah ado, tapi indak ado ka manjalankan. Mako kini ko, One, Ajo, Kia, Lenggang, rapek mancik kini ko. Lenggang, pakiah mancik dari Payakumbuah. Nah, pakiah generasi mancik dari Agam, Ajo anggota mancik dari Pariaman, One mancik batino dari Padang. Kalau baitu, Mak Rajo Angek ketua mancik dari Maninjau. Rapek buka tutup. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.